Puab caum puag tim no lawm. Tom sib qees puag pem no na. Ib pliag seb puas los no na. Tsoom phooj ywg na, sab kawg kiag na, puag pem cov qab huab puag pem no na. Puag pem cov qab huab pem no los rau hauv kwj ha na. Pliag seb puas los tim no los na. Pliag yog los ces los kiag tim lub me nyuam daws tim no no ntag na. Tab tom caum los puag pem lawm. Kwv. Ua tom cov tsis los pem na. Tsam lawv tus twm npua dhia los kab tim no los mus na, kab tim qaum tau pob no. Teb puag tom cov huab tom no los, kab tim qaum tau pob tim no, no rau pob pem qhov qab cov huab pem no, qhov taw hav pem no na. Tam sim no tom los rau hauv kwj ha lawm. Ib pliag saum no seb puas los tawm puag pem tus tsab ntoo qhuav rau pem no na. Pem no na, ib pliag seb puas los pem no na. Pliag los pem no ces yuav los qhov no los rau dawm no, los kab no ntag, kab no los tawm qhov no ntag, tawm qhov dob dob no ntag na. Txhua zaus tawm plaws pem no ntag na, qhov kuv tau taw tes pem no na. Twb caum los tua laib kiag no na, nchav tas tas lawm. Haib tas tas lawm. Laib kiag tus npua teb ntag. Caum ib tag kis laus no ntag. Noob qau nchav tas tas. Noob qau npua teb ces lub no ntag, cov kwv tij na. Caum sab kawg kiag. Laib kiag tus npua teb ntag na. Caum yog pab yawg no na. Peb yog cov tos kev xwb, peb no peb yog caum. Tus hauv nab yog tus no, tus hauv nab yog tus no thiab tus liab liab tom no na. Ob tug hauv nab na, tus yees no thiab tus liab liab tom no na, thiab tus yees ntawm no na, peb tug hauv nab. Caum ntev tiag, caum puag thaum 6 moo tawm los txog ntua tam sim no na. Laib kiag ntawd na. Zaum no mas tau noj tawv npua teb qab txhim nkuav lauj. Tiag, sab tiag tiag. Tab tom muab luam tawv na. Cov tav nej txhob muab laws, nco qab kom nej txhob muab cov tav laws. Cov tav no, npua luaj no ces laws tawv. Npua peb tau mas thiaj tsis laws. Tshab plaws tshab ko yog. Thaiv los tas thaiv aub ntawd txawb. Tsis thaiv os. Ze ze, yog nkaus ces kuv tua kiag xwb mas. Tiag ho, kuv nyob no aub tom no ntawm laj kab ntawd ne. Pw hauv tauv hmab, tua ntawd nws xav maj tawm ib hmo no nag muab ntaus nphob nphob na, kuv tsis taug hneev li. Aub pheej tseem yos heev es kuv rov qab mus mos, kuv siab ces kuv rov qab mus mos, yog siab hws ces kuv tsis tawm nej pom. Tus ntshav tag tag na. Npua yeej nyob hauv xwb xwb na, yog tias kom koj nqis mus, cas luag rov qab mus, yog kom kuv nqis nqis hauv tiag li na. Ob xuab moos no. Peb yeej sab laj saum no tias tus npua mas yeej tsum, yog tau muaj neeg caum mas yeej tsum tsis txav li. Tiag li, tus no caum tiag tiag na hnub no. Hnub no tus yees tav caum tiag tiag li. Tshab peb lub nkaus.